Maranata, Señor ta biniendo, 22 di mei, Señalnan den e shelunan. Solo lo kambia den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i temibel di Señor bin. Joel 2, versíkulo 31. Durante e konversashon di e Salbador ku su disipelnan riba e Seru di Oleifi, despues ku el a kabi deskribí e periodo largu di prueba pa e iglesia, e 1260 añanan di persekushon papal, durante kua el a primintí ku e tribulashon lo wòrdu hasi kòrtiku. El a menshoná sierto eventonan ku lo bai tuma lugá promé ku su binida, i el a determiná e tempu fiho ora ku e promé di e kosnan ei lo por wòrdu mirá. El a bisa, Den e dianan ei, despues di e tribulashon ei, solo lo bira skur i luna lo no duna su klaridat. E 1260 dianan òf añanan a terminá na 1798. Un kuart di siglo promé, e persekushon a stòp kasi kompletamente. Despues di e persekushon aki, segun e palabranan di Kristu, solo lo bai bira skur. Dia 19 di mei 1780 e profesia aki a kumpli. Un di e fenómenonan di mas remarkabel, por ta asta e fenómeno di mas misterioso di su sorto i ku te ainda esun di mas ineksplikabel ku hende di dia di awe no por haña un splikashon p'e, ta marka e dia skur di 19 di mei 1780. Un skuridat kompletamente ineksplikabel di henter e shelu i atmósfera visibel na New England. E skuridat intenso di e dia a wòrdu sigui un ora òf dos ora promé ku anochi dor di un shelu ku tabata parsialmente kla, i e solo a paresé ounke ku te ainda e tabata skur dor di e neblina pretu i pisá. Despues ku solo a baha, e nubianan a bini atrobe riba nos kabes i a bira skur mashá lié. E skuridat di e anochi tabata mesun ekstraordinario i spantoso manera esun di e dia. Apesar ku tabata tin un luna yen, no por a distinguí ningun opheto si no tabata ta pa ku yudansa di un lus artifisial. E deskripshon di e evento aki, na e manera ku el a wòrdu duná dor di e testigunan okular, ta dis un eko di e palabranan di Señor ku a wòrdu registrá dor di e profeta Joel 2500 aña promé ku nan kumplimentu, i e ta bisa, Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger promé ku e dia grandi i teribel di Señor yega. Joel 2, versíkulo 31. Kristu a manda su pueblo pa paga tinu riba e siñalnan di su binida i pa regosiá ora ku nan mira e siñalnan di nan Rei ku ta biniendo.